ស្រឡាញ់នៅក្នុងអត្តទី5នៃរដូវ40ថ្ងៃយើងបានស្ដាប់គម្ពីរដំណឹងល្អដែលណែនាំមកយើងគិតជាច្រើននៅក្នុងគម្ពីរនេះយើងឃើញមានពុគណៈផារីស៊ីនិងធម្មចារដែលទៅជួបជាមួយព្រះយេស៊ូវនៅពេលនោះគេណែនាំឲ្យព្រះយេស៊ូវមើលស្ត្រីម្នាក់ដែលជាស្ត្រីដែលធ្វើអំពើបាបយ៉ាងច្រើននិងគេចង់ឲ្យព្រះយេស៊ូវកាក់ដីគាត់គេចង់ឲ្យព្រះយេស៊ូវដាក់ទោសឲ្យគាត់ប៉ុន្តែព្រះយេស៊ូវមិនឆ្លើយអីសោះគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍យើងឃើញព្រះយេស៊ូវនៅស្ងៀមស្ងាត់និងព្រះយេស៊ូវកំពុងធ្វើអីកំពុងគូអីសរសេរអីនៅលើដីខ្សាច់ដោយដឹងថាអ្វីដែលមានលើដីខ្សាច់សម្រាប់យើងដែលនៅឆ្នេរសមុទ្រដឹងហើយនៅពេលយើងគូហើយមកផ្លេតពេលមានខ្យល់ពេលមានទឹកវាអស់ហើយលុបអស់ហើយនឹងក្រោយមកព្រះយេស៊ូវមានព្រះបន្ទូលខ្លីមួយប្រសិនបើនៅក្នុងចំណោមបងប្អូនទាំងអស់មានមនុស្សម្នាក់ដែលធ្វើបាបអីសោះសូមយកថ្មនិងបង្ហាញអំពីរបៀបនឹងនៅពេលនោះអស់មនុស្សហើយពេលព្រះយេស៊ូវលើកព្រះភ័ក្ត្រអស់មនុស្សហើយគេទៅអស់ហើយដោយសារគេដឹងខ្លួនឯងដែរគេបានធ្វើអំពើបាបយ៉ាងច្រើនដែរហើយព្រះយេស៊ូវមិនវិនិច្ឆ័យគាត់មិនកាក់ដីគាត់ផ្ទុយទៅវិញព្រះយេស៊ូវបានលើកលែងទោសឲ្យគាត់ដោយសារអីដោយសារជំនឿដូច្នេះពេលយើងឃើញរឿងនេះដែលខ្ញុំបានសង្កេតកុំឲ្យយើងគិតភ្លាមអូយើងមិនមែនដូចធម្មចារយើងមិនមែនដូចគូបណៈផារីស៊ីយើងអាចជាវិនិច្ឆ័យគេយើងអាចជាកាក់ដីគេឬក៏មកយើងគិតថាអូយើងជាអ្នកមានបាបដូចស្ត្រីនេះឬឲ្យគិតថាយើងជាអ្នកលើកលែងទោសឲ្យគេជានិច្ចយើងជាមនុស្សសុចរិតដ៏ល្អប្រសើរប្រហែលយើងនៅក្នុងក្រុមទាំង3ដែរនៅក្រុមទី1គឺអ្នកដែលពូកែវិនិច្ឆ័យអ្នកពូកែកាក់ដីអ្នកពូកែមើលគេនឹងដឹងថាអូមនុស្សនេះអត់ល្អមនុស្សនេះអាក្រក់អ្នកដែលពូកែនិយាយដើមដោយភ្លេចខ្លួនឯងដូចព្រះយេស៊ូវមានព្រះបន្ទូលថាយើងពូកែមើលទូលីនៅក្នុងភ្នែករបស់គេប៉ុន្តែធ្នឹមដ៏ធំបំផុតនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងដែលជាអំពើបាបរបស់យើងមិនឃើញដូច្នេះនេះជាក្រុមទី1ជាក្រុមធម្មចារក្រុមគណៈផារីស៊ីហើយជួនកាលយើងគិតថាយើងមិនដូចគេប៉ុន្តែយើងពិចារណានៅក្នុងរដូវ40ថ្ងៃនៅសុទ្ធប៉ុន្មានថ្ងៃទៀតដើម្បីបន្តធ្វើដំណើរនៅក្នុងដួងចិត្តរបស់យើងដើម្បីកែប្រែចិត្តគំនិតកុំឲ្យយើងភ្ជាប់ជាមួយមនុស្សដែលជាតែកាក់ដីជាតែវិនិច្ឆ័យជាតែមើលងាយជាតែនិយាយដើមគេជាតែទុកចោលមនុស្សមួយចំនួនដោយដឹងថាមនុស្សនេះអាក្រក់ណាស់មនុស្សនេះអត់ល្អសោះនឹងឲ្យយើងទៅជាអ្នកមានបាបដែរអ្នកមានបាបដូចស្ត្រីនោះនៅពេលយើងជាអ្នកមានបាបយើងដឹងដែរយើងមានរបៀបពីរមានរបៀបមួយដែលយើងមិនទទួលស្គាល់អំពើបាបរបស់យើងគឺថាយើងធ្វើបាបប៉ុន្តែទេជារឿងតូចតាចអត់មានណាដែលមើលឃើញប៉ុន្តែព្រះជាម្ចាស់មើលឃើញឬរបៀបមួយទៀតគឺយើងដាក់ខ្លួនដូចពីម្សិលមិញយើងបានទទួលអកេសញ្ញាលើកលែងទោសមួយចំនួននេះជាពេលវេលាដើម្បីដាក់ខ្លួនដើម្បីទទួលស្គាល់នៅក្បែរសេចក្តីស្រឡាញ់ដ៏ធំរបស់ព្រះជាម្ចាស់នៅពេលយើងមើលសេចក្តីស្រឡាញ់ដ៏ធំរបស់ព្រះជាម្ចាស់យើងអាចទទួលស្គាល់ថាពិតមែនសេចក្តីស្រឡាញ់របស់យើងមានព្រំដែនពិតមែនជីវិតរបស់យើងមានព្រំដែនហើយយើងជាអ្នកដែលដើរតាមផ្លូវខុសយើងទទួលស្គាល់អំពើបាបរបស់យើងនឹងទទួលស្គាល់អំពើបាបរបស់យើងហើយយើងសម្រេចចិត្តយើងមានប្រាជ្ញាថាយើងសុខចិត្តទៅជាមនុស្សថ្មីយើងសុខចិត្តកែប្រែចិត្តគំនិតហើយនៅពេលនោះយើងស្ដាប់ព្រះបន្ទូលដូចនាងបានស្ដាប់នៅពេលនេះខ្ញុំមិនដាក់ទោសឲ្យនាងទេខ្ញុំលើកលែងទោសនាងឲ្យមានកម្លាំងថ្មីសូមអញ្ជើញទៅតែពីពេលនេះទៅកុំប្រព្រឹត្តអំពើបាបទៀតឡើយនេះជាព្រះបន្ទូលដែលរៀងខ្លួនយើងចង់ស្ដាប់ប៉ុន្តែយើងស្ដាប់លុះត្រាតែយើងជាមនុស្សដែលទទួលស្គាល់អំពើបាបរបស់យើងនៅមានគោលបំណងមួយគឺទៅជាមនុស្សសុចរិតទៅជាមនុស្សម្នាក់ដែលជាស្រឡាញ់ដែលដើរតាមសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះជាម្ចាស់នឹងជួនកាលយើងត្រូវការដូចព្រះយេស៊ូវដែរដូចព្រះយេស៊ូវដែលលើកលែងទោស
D'autres près Jésus del men vinichai. D'autres près Jésus del men kakdei. D'autres près Jésus del tuk au ka. D'un bay oi yung to tia monu tmei, oi yung tuk au ka. D'un bay oi bonpon robo yung. Monu del yung chang meul ngiei. Monu del yung tatini tia monu del popin do yon peu bab, oi min au ka. D'un bay to tia monu tmei. Nu se treni, tia pelvelier d'un bay oi yung yokche tukda. Yokche tukda d'un bay to tia monu tmei tam robie pre Jésus. Yung to tout ka le klengto, nang yung yokche tukda. D'un bay le klengto oi kedai. D'un bay tuk au ka oi keto to tia monu tmei. Treni yung ban zdap ne knong atebot tipi robie pe lokpol. Lokpol min bomnong tai mui, bomnong robokium. Ku chong squal prekri, nung squal rutien ou pieb del ban prau preong, oi min prechun tmei, promte ang cho rum timui preong, del rong tuklumba. Hai oi ban dod preong, del soi tivon kud, den bay oi kyo min tivet tmei do penleng. Ni, tia kol bomnong robolok pol. Son rapiung de knong tibon chop nei rodao sai sop traini, prahel yon ban fedomna timui pre Yesu dai, prahel yon min kol bomnong ni do iknir dai, ku squal pre Yesu taim tiet, ku tia pisse chol ne knong tuklumba robo preong, den bay totul pre chun tmei, rum timui preong dai. Ni tia kol bomnong nei tivet robo yung do tom na, ni tia robieb lok pol, tia robieb robo yung, yon sol pel tik tik tiet, et yung deng ta dot lok pol, kiom rot, dom rong, to rok ti dao, d'un bay oi ban totul rong voang pi pre chimcha, del tromban trahau oi yung pitan boromesok, oi totul rum ne knong ang prekri Yesu. Kiom rot, et yung keun atebot ni, del lok pol pedol sakay piep, lok pol me men ang kuitiam, lok pol me men deik lo doi osankem, tu te win lok pol rot te muk, dol kol da robokoat, d'un bay melkeun pre Yesu, d'un bay to tie monus sotcheret, doi sa pre Yesu tie monus sotcheret, kwat ai to tie monus sotcheret dai. Do se kwat ket kom, d'un bay te muk, nang kwat yo uti ho del kwatiem yang keilako del ket kom rot, d'un bay to dol kol da robokoat. Nang kol da robokoat ku men kol da toitaite, ku to tul rongvoang. Nang rongvoang pisse, do sa tia rongvoang lekmui del yung tutul pi pre chimcha. Tia rongvoang lekmui del yung tutul pi pre chimcha, ku tivet orkal tienit. Je treni del yung min pine del fe piti chumrechet komnet, tia pelvelier som rap tiang pine, ponte rap yung te ordai. Dan bay tout langbo pre chimcha, au yung rot dut lok pol. Como yung angkui tiam, como yung deik lo men deng kluon, ponte ptui te win au yung cholang, au yung rotto, dol kol dau nei tivet le pain denisen, srolang, le klento oike, men vinichaite, men kak deike, tvedom na, tie bonpon knir, ne knon pipo plok tai mui. Le pel yung keun sop trai sans kriem, del men bon chopte, lo ni mui kai hai, del min sans crime ne proté Russie, ne proté Ukraine. Yung atitan tout l'angvo près chimcha taim tiet. Ponte yung deng ta propop nei sans crime. Propop nei chom toa knir te wintemo. Propop nei panyaha del yung min ne kron krom krusai robo yung. Propop te mopi yung atche tutul squal ta yung min segedei srolang del mopi près chimcha. Yung min kom lang mou yang pisse, rutien ou piep mou yang pisse del mopi près chimcha. Je trani yung atitan, d'un bay oi tivet del mopi pre chimcha, yung chol ne klon kloen robo yung do pen lekana, et d'autres pol tongteng tivet do pen lekana, au yung totul tivet do pen lekana dai, d'un bay to tia monu tmei, d'autres se traini to tia monu tmei, neng ne pel kwat ban stap, som an chung to cho, do sani tia robieb chimui pre Yesu, d'autres lok pol ban yol chpa, men angkui men deik lo, som to cho, et kwat tenai men dengte, ponte yung songsai kwat ban to ne krom no sabai do min kom lang tmei leng tfe on peu bab leng vong veng plau ne krom tivet do sa kwat ban chub chi mui pre Yesu del ti tek del ti tivet del ti plau del ban nainoam oi kwat fdomna to tiet kom oi kwat dul kom oi kwat le ponte oi kwat fdomna to tiet to se yung atitan time tiet au yung to ti monu tmei
del fedomna kruppel velir, dol koldau roboyeung, ku molkeung pre Jesu toal, del min pretjun ruh lenguin.